Halo teman-teman semua, malam ini kita akan memberikan sebuah tips untuk mengobati sakit batuk, baik itu batuk ringan maupun batuk yang tergolong berat ya. Ini bisa berlaku atau bisa untuk mengobati sakit batuk berdahak ataupun batuk kering ya, silahkan dicoba. Berdasarkan pengalaman, ini ada beberapa titik di bagian tangan kita, termasuk nanti di tenggorokan, yang dapat membantu, sangat membantu sekali untuk mengobati sakit batuk. Pertama, yang harus kita lakukan ialah memencet atau menekan di ruas jari tengah pada jari kita. Misalnya contoh di sini ya. Ini kita tekan. Ditahan beberapa detik supaya terasa efeknya ke batuk atau ke tenggorokan. Kemudian ke sebelahnya ya, kita tekan, tahan beberapa detik ya, dan seterusnya ya, sama ya. Oke ya, kita tekan ya, kita tekan. Kemudian di area sini ya, di area sini kita berikan penekanan ya, kita tekan dengan keempat jari kita ya, seperti ini caranya. Nah, setelah itu pindah ke tangan satunya ya, ini sama ya, di sini, di sini, di sini ya, di sini, kemudian di sini ya, kita tekan dan kita tahan beberapa detik. Kemudian adapun titik tambahannya ialah kita lihat di ini, di puting susu kita ya. Ini maaf ya, bukan ngajarin nggak bener, ini kan di puting susu kita. Ini untuk mengambil ukurannya saja ya, untuk mengambil ukurannya, jadi harus lurus dengan puting susu. Kita ambil tengah-tengah dada, ini kita tekan. Nah, ini titik ini berhubungan dengan titik tenggorokan ya, berhubungan dengan titik tenggorokan. Kita tekan, tahan beberapa detik ya. Kemudian kita ke tenggorokan ya. Tenggorokan ini kita tusuk ya, sedalam-dalamnya semampu kita. Tapi kalau napas kita tidak bisa menahan, segera lepaskan. Atau kita pas penusukan kita terbatuk karena posisi kita memang lagi sakit batuk, maka segera lepaskan. Ulangi beberapa kali. Contoh seperti ini ya, kita tusuk, lepaskan, tusuk, tahan napas, ikutin saja, jangan dilawan. Kalau tidak mampu langsung lepas. Lepas ya, ulangi sampai 2 atau 3 kali ya. Oke, titik terakhir bagi laki-laki di sini ada jakun ya. Di jakun ini ada lubang ya, di kiri kanan jakun ini ada lubang yang kecil ya. Ini sebagai titik tambahan. Kalau kalian belum susah atau belum bisa menemukannya ya, ini tidak perlu dilakukan. Tapi kalau sampean bisa mengepaskan titiknya ya, ada baiknya untuk menambahkan titik ini. Tapi kalau susah mencarinya, tidak usah dilakukan untuk titik terakhir ini ya. Di jakun ini ambil sisi sampingnya, ini akan terasa ada lubang, maka tusuk dengan pelan, tahan, lepas, ulangi beberapa kali, 2 atau 3 kali. Kemudian sisi satunya lagi. Oke, lepas, tusuk lagi, lepas ya, ulangi 1, 2 atau 3 kali. Nah, mudah-mudahan dengan titik-titik ini kita dapat tersembuhkan dari sakit batuk, baik itu batuk ringan maupun batuk yang berat. Oke, pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.